My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msongamanga CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msongamanga CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Kani ya Mzimu Woyera tukuchita ngati modzala maziko kwambiri, tipanga dwero kwambiri pa utumiki wa Mzimu Woyera, koma tikungochita ngati mwalero moti tidzale maziko, mwina timvetsetse bwinobwino kuti kodi zinthu zizikuti bwanji. Ngati simungazimvetsetse, enano mudzakumana ndi zimene ife tidakumana nazo, koma tidazindikira komalizira kuti awa simachita Mzimu Woyera, izi zintisokonezo. Koma tikhalire limodzi, anebaso mukawayitane. Ndi zinthu zimene anthu sitimamvetsetsa kwambiri. Ndimafuna ndikambe nanu kunena kuti mukuyenda ndi Ambuye ndinayenera kufufuza anthu amene achita bwino, apanga zoopsa kwambiri pa dziko lapansi ngakhale m'Baibulo. Ndipo ndinafika ponena kuti munthu sadakatha kupanga izi ngati Mzimu Woyera sanali naye. Mwina ndiyambe ndi athu amene Josephat Mwale, abusa a Josephat Mwale. Ena anu munamva zina, koma zinaso ndi zambiri zimene zachitika. Munthu amene amatha kulankhula kuti mvula iyime pamaliro akulalikira mvula ndikuyima, sizingathekesi ngati munthu alibe Mzimu Woyera. Tili modzi mpingo eti. Malemu Josephat Mwale amatha tikuwerenga mbiri yawo, pena pake akulankhula kunena kuti adawakaniza chitsime kuti musatunge madzi otumikira, ndipo adalankhula mawu kuti chitsime ichi chiume, ndipo chitsime icho chidauma. Sizidakatheka opanda Mzimu Woyera. Tili modzi mpingo. Ndipo pena ndikufufuza, mkwena ndi Ambuye ndikufufuza zambiri za anthu amene achita bwino. They did extraordinary things zimene munthu payekha sangathe kuchita pokhapokha ali ndi Mzimu Woyera. Ndimafuna ndikuwuzeni mpingo wa Msongamanja, mudzasanjika manja podwala, odwala adzachira ngati Mzimu Woyera ali ndi inu. Mudzanena kuphiri samuka, ndipo phiri lidzasamuka ngati Mzimu Woyera ali ndi inu. Mudzayima nyumba ndikulankhula ndi wana, ndikuyamba kunenera noka, kuyamba kunenera ana, iwe udzatere, iwe udzatere, iwe udzatere, iwe udzatere, ndipo zidzatheka pokhapokha Mzimu Woyera ali pa inu. Ndipo ine ndikupemphera nanu kuti Mulungu akhale nanu, komanso pakutha wiki ino ifeyo Mzimu Woyerayo akhale nafe ndithu. Ndipo liwu la Mzimu Woyera kungoyambira pa Genesis chapter 1, pamene Mulungu akuti tiyeni tipange munthu m'chifanizo chathu. The word of the Holy Spirit ikuyambira pamene pacha. Kungoyamba Bible pa, tiyeni tipange munthu m'chifanizo chathu. Mzimu Woyera alikale pamene pacha. Ndipo mukamayenda konse ku Mzimu Woyera alikale. Zikungosiyana maitanidwe anthawi imeneyo ndi maitanidwe yapano. Usaiwale nthawi imeneyo Mulungu amatha kuyitana munthu mmodzi pa gulu la anthu, koma nthawi ino Mulungu amatha kuyitana chigulu cha anthu nthawi imodzi. Zikutheka chifukwa cha Mzimu Woyera. Tili modzi eti. Pamene Mulungu amamuyitana Mose, anali yekha Mose. Ndiye Mulungu akumuwuza kuti iweyo ndikupanga iwe kukhala Mulungu. Ndipo Aloni ndimpanga kukhala prophet. Anthu amene apanga zinthu zoopsa kwambiri. How can God say to a man, iweyo ndikupanga kukhala Mulungu, ndipo m'bale wako ndimpanga kukhala prophet? Mukamapita kwa Farao, mudzipita mukudzoti iweyo ndiwe Mulungu, koma ng'ono wakoyo, mkulu wakoyo ndi prophet. Komabe akuchitabe mantha. Ndipita ko bwanji pamene Mulungu akumulankhula. Zikusiyana. Nthawi imeneyo amati akaita anthu aja amakhala ndi mantha. Koma pamene itangofika nthawi ya Mzimu Woyera, anthu ananyamuka koma opanda mantha. Amen church.
amanyamuka koma opanda mantha. Mulungu nkulesa kuti ukhala mulungu iweyo akuti inebe sindipita. There was a certain fear in those times because mzimu woyera anali asanafike pa iwo. Anthu ambiri achita zambiri m'Baibulo. Kunena Yoswa kungoyika phazi pa madzi ndi kusiyana nkoloka Yorodani. Ezekiel amakhala ngati meta khalira akuti ndili pakati pa ndende, mzimu wanga Mulungu anamtenga ndikukamuonetsa, Mulungu anamtenga ndi mbali mwa mtsinje, ndikuyamba kuona maso ndikutsekuka. Maso akutsekuka bwanji a Ezekieli, mzimu wa Ambuye anamtenga iyeyo, ndikuyamba kuona zamoyo zinayi. Zonsezi zimatheka kuti ukhoza kuona zaka 10 zimene zikubwerazo pokapoka mzimu woyera ali ndiwe. Sungathe kudziwa kuti mawa ali balanji ngati mzimu woyera sali ndiwe. Chifukwa CCP ndi maikonda chimodzi inazindikira kuti pakuyenera pakhale wiki yokuti anthu amvetsetse bwinobwino kuti kodi za mzimu woyerazi zimayenda bwanji ndipo zimakhala bwanji. Koma kuyitanidwa kwa anthu osewa akale a m'Baibulo amakhala mmodzimmodzi. Nde inafika nthawi imene Yesu anali ndi ophunzira ake. Mukawerenge pa Luka chapter 24 kumene tiyambire chaka ndime yake yomalizirayo, imene Yesu akuwauza ophunzira ake unena kuti inu dikirani kufikira mzimu woyera atadza pa inu, ndipo mudzaona mphamvu ya Ambuye. When the Spirit of the Lord has come upon you, ndipo inu mudzakhala mboni zanga kuyambira mu Yudeya mpaka mu Yerusalemu. Amene akuwauzawa ndi anthu onena kuti wakhala nawo zaka zitatu, akulalikirana nawo zaka zitatu, akuwatuma katutseni ziwanda. Ndipo iwo amapita ndi kukalankhula kunena kuti tinabwerako ndipo ziwanda zimatigwadira. Tinabwerako kumene munatituma kucha ndipo tinaona matenda akuchira. Koma Yesu akuti ngakhale mmapanga zimenezi koma mukuyenera mudikire kaye kufikira mzimu woyera atadza pa inu. Chingakhale Yesu amene kuti ayambe kulalikira anabatizidwa ndipo mzimu woyera unadza pa iye ndi kuyamba na Yesu kulalikira. Sadakatha kuyamba opanda mphamvu ya mzimu woyera. Akhala nawo awawa zaka zitatu koma akuwauzabe kunena kuti makosana, nkhani yotulutsa ziwanda iyi, nkhani yosanjikana manja iyi, nkhani yolalikira iyi ikuyenera kuti muyambepo. There must be a dynamite power in you. Akuti dynamite power in you yonena kuti mukayamba kulankhula chinthucho chidzichitika. Ine ndikukupemphererani kuti tikamatha wiki ino tisunthe mapiri chifukwa cha dzina la Yesu Kristo. Amen church. Tisunthe majani kodi mapiri chifukwa cha dzina la Yesu Kristo. Nde inani nthawi pa Luka chapter 24 atamuona Yesu, anamuona ndi maso awo kuti amugwira ndi maso awo. Ndipo anadzamuona Yesu akupita kwa Pilato ndi maso awo. Anadzamuona Yesu akupita kwa Herod ndi maso awo. Ndi nthawi imeneyi athawa. Ilipo nthawi imene umatuka kumana ndi zokhoma, ena amayenera kukuthawa ndithu, ndipo mayenera kukhala wekha. Koma kumene kucha ngati uli ndi mzimu woyera umakhala ndi mtendere. Ndiye anamuthawa ochepa. Yohane anali pambali, Petro na Yesu anali pambali, ngakhala amankana koma amaona. Koma the rest of the disciples anathawa. Samayembekezera kunena kuti ngati kuli zopemphera zikhoza kukhala ngati malevels ngati yawo. Malevels onena kuti tikhoza kumamugwira ndi kumankwapula tikuona. Akhoza kumamvula zovala ndi kukhala ndi thewera tikuona. Akhoza kukwapula palipose pa thupi lake ndi kukhala ndi magazi okawo katikuona. Yekha akhoza kunyamula mtanda wake. Kodi zichamatiuza kunena kuti munditsate ina, amene akufuna nditsate ina anyamule mtanda wake amanena izi. Ndiye onse aja anathawa ndi kukakhala pena pake mobisala. Chifukwa nthawi iyi ndikuti Afarisi atalimba mtima
kunena kuti akhoza kuchita naye wina aliyense amene akuwatsata yawa. Musayiwale okondedwa, kulalikira opanda Mzimu Woyera umakhala wamantha. Kulankhula opanda Mzimu Woyera umakhala wamantha. Sungathe kuchita za Ambuye ngati Mzimu Woyera ulibe. Nde atawa abisala anayamba kumva nkhani kunena kuti Yesu wauka, koma asanafike pa iwowa ndipo anakumana na anyamata akuyema, ndikulankhula nawo mpaka nkuyenda nawo nkukalowa nyumba. Anyamata akuyemawo asakudziwa kunena kuti Yesu wauka. Maria ndikukumana ndi Ambuye Yesu, kumana ndi angelo, ndikumuwuza kuti wauka, ndikudzakumana naye. Akuti usandigwire nthawi yanga sinakwane. Zonsezi amamva, nde amva imva zonsezi amva. Yesu akuonekera pakati pawo, ndi akuwawuza kuti mtendere ukhale ndinu. Koma nalosa kwana abale, ngakhale uya kuti mtendere ukhale ndife, koma ndi mmene zakhalira moja ziyendadi. Ndi mawu ake watsiriza Yesu akuwawuza kuti nawo mukakhale mnyumba, ndipo mukakakhala mnyumbamo mukakhale pena pake. Mukakakhala pena pake ndikatumiza mphatso chokera kwa Atate, and you shall see the power of the Lord when the Holy Spirit comes upon you, and mudzakhala mboni zanga. Amen church. Ndipo tsiku lina lake ndikupemphera nanena kuti Ambuye, I need to feel chimene anthu amamva kuti feel kuti niyo mwapezeka. What is it kuti chikhosa kundiwuza kunena kuti muli nane pakati panga pano? Maso anga tsopano adatsekuka, anakunoti stand mbene panakalira. Then ndinaona mtambo kuchokera uku ndikudzadza nyumba yonse. Kupa situ mamene mapemphera po mtambo utadzadza kwambiri. And I begin to realize kunena kuti ndikukanika kuti ndikhoza kuyima, ndikuti tsembwe la yamba loka, mafupa angawa kukanika kuti akhoza kukhala. Nje ndinapanga realize kuti ndafika pano chilichonse chimene ndikhoza kulankhula chikhoza kutheka tsopano, chifukwa uyoyo ali nane. Amen church. Nde mukakaona kunena kuti kungoyambira apa pa tsiku la Pentecost ndikuchita ngati maziko mawa tiyamba kusanthula utumiki wa Mzimu Woyera. Kungoyambira pa tsiku la Pentecost inali festive season imene amakhala Ayuda, imakhala kaperiodi kandi 7 days, mabweretsa zokolola zawo. Kungoyambira pa tsiku limeneli Mzimu Woyera atadza pa iwo ta makosana omwe wamakanika kutuluka nyumba. Chinthu choyamba anatuluka nyumba. Amen church. Anatuluka nyumba, amakanika kuti akhoza kukumana ndi Ayuda. Anatuluka nyumba yemweyu Petro ndikuyimirira ndikuyamba kulankhula mawu. Yesu chamuna uyuda amankana Yesu, mukumbukira eti amankana Yesu, koma Mzimu Woyera atadza pa iye woyamba kulankhula nali yemweyo. Akuti Yesu munankana uja anatsikira kwa akufa, anauka, munapha chamoyo chinadzuka. Ndiye mwe yankamuuzo nena kuti uyuso anali nawo, koma iye amakana kuti ayi sindinali nawo. Koma Mzimu Woyera atadza anayima nji ndikuyamba kulankhula za choonadi. Mzimu Woyera akakadza pa inu mudzayima nji mudzalankhula choonadi. Ngakhale dziko litanena kuti izizi musalankhule, koma akadzati wadza choyambirira mudzalankhula choonadi pa moyo wanu. Nakuti anthu 3,000 anabwera kwa Ambuye. 3,000 opanda posta, opanda china chilichonse. 3,000 ndakuti aliyense amamva chilankhulo chake, chifukwa anthu amachokera m'maiko osiyana-siyana ndi amabwera. Ena anali apere amachoka ku medicine, amachoka ndi amabwera. Ndakuti mmene amalalikira aliyense anakumva chilankhulo chosiyana-siyana. Sizingatheke izi ngati ulibe Mzimu Woyera. Amen church.
tilimodzi. Mukakaona anthu ngati Filipi, munthu amapezeka kuti angosowa opanda passport, kuchoka ku Asia ndikukapezekani mu Ethiopia, ndikukakumana ndi mdindo, ndikumulalikira mdindo uthenga wabwino, ndikumuuza mdindo nkulankhula kuti tandibatizeni, ndikumubatiza munthu opanda passport, kumaliza kumbatiza munthu ndikusowa. Hey, the power of the Holy Spirit. Mzimu ila machina zimene ine simungathe kuchita. Abdutsa maboundary. Ndikumaliza uthenga. Alowa bwanji munthu mu Ethiopia, munthu achokera kwina, ndikumbatiza munthu, kutha kumbatiza munthu chonkusowa. Mzimu Woyera adzakupatsani mtendere, adzakupatsani kulimba mtima, mudzalankhula ngati sinu nomwe. Pokapoka Mzimu Woyera atadza pa inu, ngati sadza pa inu, musairekeze kulimbana ndi ziwanda, simbali yanu, koma atadza pa inu. Anasa Skefa adayiserako Mzimu Woyera sali pa iwo, ndipo amalankhula mawu mu dzina la Paulo la Yesu amene Paulo amalalikira. Chiwanda tuluka, ndi chiwanda chinalankhula mawu. Paulo ndimandziwa, ndipo Yesu amene akulalikirayo ndimandziwa, koma inu sindikukudziwani, ndinu ndani? Asanayankhe, chinawagwira ndikuamenya. Akamati ana ndoti si mwana mmodzi, anali pangapo, ndikuamenya. Osasira pomwepo, ndikuwavulaso dzovala. Atamenya nkuwavula dzovala, koma amalalikira dzina lomwe la Yesu, amatchula dzina lomwe la Yesu. Koma chiwanda chimadziwa kuti apa palibe kuwala. Ngakhale munthu yakulankhula, koma kuwala kwa Ambuye palibe. Mukhoza kukhala mu mpingo metakhaliramo, koma kuwala kwa Ambuye palibe pa inu. Mukhoza kubwera mu morning devotion metabwereramo, koma kuwala kwa Ambuye palibe pa inu. Chifukwa chimene Mzimu Woyera akufuna ndi kuwala kwanu. Ena anu mukadzayenda mkuwala kwa Ambuye, kungoyenda mkuwala kwa Ambuye, kungofika malo zinthu zimasokonekera. Kungofika pa malo aliyese chete andi umakhala solution giver, chifukwa kuyenda mukuwala kwa Ambuye. Anthu sangapange chibwana chifukwa kuyenda mukuwala kwa Ambuye. Amen church. Kuwala kwa Ambuye kumakuonetsa njira, koma zonsezi zimabwera chifukwa cha Mzimu Woyera. Mzimu Woyera. Anyamatawa tikamapitiriza mawa, muona kuti all transfiguration anakumana nayo, anaona kusintha pa moyo wawo, koma analibe Mzimu Woyera. Pofika kuti timange misasa pano, chimene amalankhulacho nzoona ndithu, amafuna umanga misasa malo, koma chimene Yesu anabwera sinde kuti wakamange misasa kutchire. Mzimu Woyera amatsutsa uchimo wa dziko lapansi. Simungathe kuchita uchimo ngati muli ndi Mzimu Woyera. Adzatsutsa uchimo wa dziko lapansi. Ukakhala ndi Mzimu Woyera, thupi limafa, ndipo amakhala ndi mzimu umakhala wa moyo. Ndipo uchimo ukabwera, mzimu amalankhula, amapanga control the body. Chifukwa uchimo uliwonse umene tikumana nawo mdziko lino lapansi umakhudzana kwambiri thupi. Koma Mzimu Woyera akabwera ndi kukhala mkati mwanu, simungapange uchimo. Chifukwa Mzimu Woyera adzakuletsani kuti ichi ayi, ichi ayi. Ine ndikupemphera nanu mmawa uno kuti Mzimu Woyera atsike nyumba mwanu, Mzimu Woyera atsike ma business mwanu, Mzimu Woyera atsike mu chilichonse chimene mukuchita. Ngati Mzimu Woyera sangatsike, atikwiringa devil. Chimene Satana amaopa is the Spirit of the Lord. Ndipo tikhala tikusanthula bwino Mzimu Woyera.
ndanena kale alipo anthu ambiri anachita zinthu zambiri chifukwa kuti Mzimu Woyera anali nawo. Mukadzapanga business yotsogozedwa ndi Mzimu Woyera mudzachita bwino chifukwa adzakhala Mzimu Woyera akulankhula kuti mupange business yakuti. Mukadzapanga apply ntchito motsogozedwa ndi Mzimu Woyera mukalandira ntchitoyo chifukwa Mzimu Woyera amachita kulankhula. Ukamadzuka mamawa, ife tikamadzuka mamawa, choyambirira kulankhula timati welcome the Holy Spirit. Mzimu Woyera mwalandidwa. Tisanayambe kupemphera timayankhulabe mawu amenewa, Mzimu Woyera mwalandiridwa. Tikamayenda timanena kuti Mzimu Woyera mwalandiridwa. Ndikakalowa evening nyumba mwanu ndisanakhale pa mpando ndikalankhula mawu, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Chingakhale nchali chimwe ndisanakhale ndimayenera kulankhula mawu, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Chifukwa ndikufuna Mzimu Woyera andipange control. Nafika pena pake ndinangolankhula kumafumu kotamba kwambiri kumene kundendi kwa anthu kamati kotamba ndi chino zathu zimene timagwirazi kotamba kwambiri. Ndanatipatsa mabenchi, wina akhale apo, wina akhale apo, akhale apo. Ndendi nalankhula benchi, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Kuyambira apa kudzafika apa, ndikuyambira apa kudzafika apa. Amene akhale apa, amene mwamulola kuti akhale, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Anthu anathinana kwina koseko palibe amene akhala pa benchi imene mpaka ndinanyamuka ngati afumwa kumeneko. Mzimu Woyera ndikukulandirani. Hallelujah church. Kukwera mbasi umalankhula neighbor akhale apa, Mzimu Woyera ndakhala pano mukhale neighbor wanga apa. Ndio madabwa aliyense angopadutsa pamene paja. Mwina amene akudzakhala ndi munthu wopemphera naye kungokhala pa mpando paja nayenso yamba kale kupemphera. Mwazati amene Mulungu anafuna akhale ndi uyu. Koma chifukwa chosapemphera timakhala ndi anthu osakhala nawo. Chifukwa chosamuyitana Mzimu Woyera timakhala pa malo posayenera kukhalapo. Inu dziwanda dzafika pena pake ponena kuti paliponse zikhoza kukupanga atake any minute any hour kapu imene kuti umwe uyenera kulankhula, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Hallelujah church. Ndinakuza mbeni muno mu church kuti ndinapita kwathu kumudzi, ndanatipatsa thoba, nditaligwira thoba ndinalankhula mawu, Mzimu Woyera you are welcome. Nditaligwira thoba mmanja, dzanja langa linayamba kunjenjemera lili mmanja, kenako pansi thoba lija po. Ndanandiuzarazi amvula kwati manena mfunda mvula zatani kodi dzanja lonjenjemera tikupatseni lina. Ndinati lina libwere, ndinati ngaso lina licha ndinalankhula somawo, Mzimu Woyera you are welcome. Dzanjaso lina njenjemera pasi po. Mundimvetsa kodeti nde asibali yangawa anamwa thoba lija. Ndinauza akazanga don't give my daughter this thoba. Mulitenge tikamwera kuti kodi kunyumba. Ndiye ndinalinjamula thoba lija ndikulika mchikobo. Ndiye ndinabwera kunyumba mamawa ndatandipatseni thoba lija lazizira, ndinanyamula chigubo. Ndiye ndinalankhula somawo, Mzimu Woyera you are welcome. Ndangoti Mzimu Woyera you are welcome, chigubo chaso pasi po. Ndiye ndinadabwa ndicho chitika ndi chani. Ndiye ndinanena kuti thobwali katayeni. Koma zonsezi ndimalankhula chifukwa cha Mzimu Woyera. Mundimvetseti, ndimanena kuti Mzimu Woyera ndikukulandirani. Ndiye nditangolankhula mawu awa ndinamba kulandira foni. Kodi mvula mwafika bwanji ku nyumba? Ndi ndafika bwino. Azibali angaja anamba nduza mwafika bwanji? Ndafika bwino. Aliyense ati koma ife ndetatsegula, ife ndetatsegula. Koma ine chifukwa ndimakoti ndikamayenda ndimati Mzimu Woyera ndikukulandirani. Ndikagwira thoba, Mzimu Woyera ndikukulandirani. Inu kuti muvale chovala mukuyenera mumuze Mzimu Woyera you are welcome. Kuti mukhale pansi mukuyenera mumuze Mzimu Woyera you are welcome. Kuti mumweti mukuyenera mumuze Mzimu Woyera you are welcome. Kuti muyende mukuyenera mumuze Mzimu Woyera. Mukadzafika level imeneyi ndikukuuzani Satana adzathawa, ma demons adzathawa, sadzakuyandikirani. Amen church. You are welcome. Nditani ndifuse ndangati mene timalowa nchalichi tisanakhale pamene popo tinanena kuti Ambuye zikomo chifukwa cha mpando. Tinangokhala leti mama Mulungu alipemphera ndikotani kodi? Akunena kuti ukalowa nchalichi usapemphere kapena ukamakhala pa usapemphere. Paliponse mukuyenera kuti mupemphere, paliponse mukuyenera kuti mupemphere. Ndemu muitane Mzimu Woyera kuti Mzimu Woyera ndikukuitanani. Ndikamalowa mu shopu ndili ndi ndalama ndimalankhula Mzimu Woyera ndikukuitanani.
ndisanagule china chilichonse munditsogolere chifukwa ndikudziwa malo wa mushenja muli mmoja wina kati malubani take tili hapo kena kali hapo kena ndaya kumalankhula yolowa isatuluke ngati ine sinimuuza Mzimu Woyera ndilowa ndi 100,000 potuluka yonse atha ndiye ndimuuzaso kuti ichi ndipereke hafu ichi ndidzaperekaso ndikumandidyeraso zimene zili ku nyumba ndekha ndikukatengaso zili ku nyumba ndikukampatsa munthu uja pomalizira palibe chimene ndachita nacho dzaka zikutha opanda china chifukwa chanena kuti ndikamapanga spend ndalama zanga sindimathaso kumuuza Mzimu Woyera. Amen church. Mzimu Woyera mwana sanapite ku school timambuza bwera kuno tete gwade apa Mzimu Woyera lero tikukuita nani tikupita ku school ndi mwana ine ndikupita ku ntchito tosefe mutiyang'anire Mzimu Woyera ndiye timapemphereranso anthu amene ali kumeneko chifukwa Mzimu Woyera alibe boundary. Amen church. Ukhoza kulankhula munthu amene ali ku England, ukhoza kulankhula munthu amene ali ku America, ukhoza kumulankhulira munthu wina aliyese. Mzimu Woyera alibe boundary. Atangobwera Mzimu Woyera pa iwo zeni makuzani za Filipo oyambirira anali uja opanda boundary. Mzimu Woyera alibe boundary. Wiki ya Pentecost achite nafe Mzimu Woyera opanda boundary. Amen. Tentimirire. Chintu chimene ndifuna kupemphera ndi chimodzi. Mzimu Woyera atadza pa iwo ena mamangidwa ndipo atamangidwa Petro, chimene ndifuna kupemphera pano, Bible kunena kuti anamuyika mndende ya makomo atatu, ndipo ndende ina ndi makomo atatu, khomo loyamba lachiwiri lomalizira ina ndi iron, ndipo atatuluka khomo limeneli anazindikira kuti ali musite. Izi zimatheka chifukwa kuti Mzimu Woyera anali ndiye. Amen church. Nde madzimawo unopemphero langa ndilonena kuti ndende zonse zitsekulidwe mu dzina la Yesu. Kandi ndende za business, ndende za matenda, ndende zimene simukumvetsa kuti zikuchitika bwanji, koma mama unotitsekule mu dzina la Yesu. Ndipo tipemphera kuti ngati zilipo zitatu, zonse zitatu zitsekulidwe, kuti moyo wathu ukhale uli musite. Musadandaule kuti mukudutsa motani, musadandaule kuti mukubva motani, musadandaule kuti aneba kuti bwanji, koma ndende zikuyenera kuti zitani kodi zitsekulidwe. Atate mu dzina la Yesu, monga ndende zinatsekulidwa zitatu pa Petro, Mzimu Woyera atadza pa iye chingakhale ndende zimatsekulidwa. Lero ndikupemphera mu dzina la Yesu, ndende za matenda zitsekulidwe, kuti Ambuye matenda onse achoke mu dzina la Yesu Kristo. Kaya kudwala, kaya ndaneba kudwala, kaya ndabale athu akudwala, ine ndikupemphera Yesu okudza, Yesu samala, mutikhudze, mutimasule mu dzina la Yesu Kristo. Ndende za umphawi tikuphasula zimenezo mu dzina la Yesu Kristo. Ndende za madiabetic tikuphasula zimenezo mu dzina la Yesu. Ndende za BP tikuphasula zimenezo mu dzina la Yesu Kristo. Ndende zo magona ninjala tikuphasula zimenezo mu dzina la Yesu Kristo. Ndende zosowa tikuphasula zimenezo mu dzina la Yesu. Ndipo ndikulankhula ndi ndende iliyonse kuti itsekulidwe mmawa uno mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo ndikulankhula ndi mawu, mwafika pofuna ntchito osayipeza, paliponse anafinya, koma Mzimu Woyera yowe ndikutsekula zimenezo mu dzina la Yesu Kristo. Ndende zomangofinya mtima, nthawi zonse kumangoti gasa kundivuta, gasa kundivuta, gasa kundivuta, ndikumwa magnesium osateka, ndende za magasi tikutsekula mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo ndikulankhula ndi mawu, matenda chilani, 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 matenda chilani mu dzina la Yesu Kristo. I don't care kuti anati chani za ino.
Ndipo madokta anati chani za inu? Kuti dziko likulankhula chani za inu? Mukaona ana palibe chimene chikuyenda. Lero ndikutsekula ndende zimene ana akatikopeza ntchito. Ndikutsekula mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo ndikulankhula mawu apansonkha manja adzachita bwino. Ana apansonkha manja adzalamulira dziko. Ana apansonkha manja adzakhala manduna zaboma mu dzina la Yesu Kristo. Paliponse powawa gwirani. Ndifuna ndilankhule nacho chowawacho. Chimene mabwera nacho chikuwawa gwirani. Ndipo ndikulankhula ndi chimenecho. Masulidwani mu dzina la Yesu Kristo. Masulidwani mu dzina la Yesu Kristo. Ndikulankhula ndi kuwawa kwa mwendo, kuwawa kwa mimba. Ndikulankhula nawe, samuka mu dzina la Yesu. You evil spirit, I speak to you. Leave these people in Jesus' mighty name. Ndichimandienda kuchoka apa, ndichimadzafika apa. Tsiku lililonse mayi chikukuyendani. Ndikulankhula nacho choyenda. Samuka mu dzina la Yesu. Samuka mu dzina la Yesu. You know, the Spirit of the Lord now is here. Mzimu woyera ali pano tsopano. Mitu ya ching'alang'ala. Deire mutu kuwawa. Mutu wa ching'alang'ala. Kuwawa mutu. Ndikulankhula ndi mutu usiye kuwawa mmawa uno mu dzina la Yesu Kristo. Nthawi yozizira anthu amagamba nthawi ya masima. Ndikulankhula ndi inu simudwala asima ino mu dzina la Yesu Kristo. Azimayi amene akupanga ndi maoperation mumavutika nthawi yozizira ino. Nthawi ino mumva kutentha mu dzina la Yesu Kristo. Ngati mmafunda mlangira 3 koma mzimu woyera akukutani mu dzina la Yesu Kristo. Ndende masulidwani. Ndende masulidwani. Ndende zitsekuke. Ndende zitsekuke. Ndende zitsekuke. Ndende zitsekuke. Ndende zitsekuke. Ndende zitsekuke. Ndipo ena anu mumanena ndidzachitira umboni liti. Masiku anga akupita. Ndipo sindikudziwa kuti ndidzachitira umboni liti. Lero ndikupemphera wiki ino ikhale wiki ya maumboni pa moyo wanu. Misozi mene mukulirayo Mulungu akuyimva. Misonzi mene mukugwetsayo Mulungu akuyimva. Mzimu woyera akadza pa inu mudzakhala aphuphu ino. Mzimu woyera akadza pa inu adzamasula zosayenera kumasula. Mzimu woyera akadza pa inu makansa amachoka. Mzimu woyera akadza pa inu maBP amachoka. Mzimu woyera akadza pa inu miyendo yophwanya imayenera kuyamba kuyenda. Mzimu woyera akadza pa inu simudzakhalanso chimodzimodzi. Mzimu woyera akadza pa inu simudzakhala mitu koma simudzakhala michira koma mudzakhala mitu ya dziko lapansi. Mzimu woyera akadza pa inu makomo adzatsekuka. Ndikupemphera mu dzina la Yesu khomo lililonse limene linatsekeka litsekulidwe mu dzina la Yesu Kristo. Mati mukatenga Baibulo amakusekani adzayankha liti Mulungu wanu. Nthawi zonse manyamula Baibulo 200 days osajomba. Aliyense amene sanajombeko Mulungu kumene aliko kaya online kaya alipati koma anatenga vision imene abusa ananena namakhalapa ndikumamvetsera Mulungu mumukumbukire mu dzina la Yesu Kristo. Mukumbukire banja lake mu dzina la Yesu Kristo. Amadzuka mamawa ndikumamva kuwawa ndikumaona kunja kwada anthu akulankhula zambiri. Yehova mumukumbukire mu dzina la Yesu Kristo. Yehova akukumbukireni. Kaya muli online Yehova akukumbukireni. Yehova akukumbukireni. Yehova akukumbukireni. Yehova akukumbukireni. Yehova akukumbukireni. Yehova akukumbukira nanu. Yehova akukumbukira munanu. Mabanja ena asokonekera ndikupemphera kubwerera banja mu dzina la Yesu Kristo. We don't care. Mzimu ena akadza pa inu banja lanu lidzasintha. Mzimu ena akadza pa inu
zinthu zanu zidzasintha. Mzimu Woyera akadza pa inu chilichonse. Wiki ino palibe nthenda imene ichibwere muno koma osachira chifukwa cha dzina la Yesu Kristo. Palibe nkhawa imene ibwere nchali chimuno ndikubwerera chimodzimodzi mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo inu amene mukuonera online ndikupemphera nanu pamene mwakhalapo Mulungu akumasuleni, Mulungu akukhudzeni, Mulungu akuchiseni, Mulungu ayendere nyengo zanu mu dzina la Yesu Kristo. Devil, you are a liar. Ndikuwapemphera mabanja osamsonka manja kuti Ambuye mwalimbikitse mabanja amenewa mu dzina la Yesu Kristo tipemphera. Abusa tipemphera. Tentengo ikadzanja lolandira chisomo chikugwereni, landirani chifundo cha Mulungu, landirani kukonderedwa, landirani kudala, landirani zimene Mzimu Woyera achitira wanthu, landirani zinthu zamphamvu, landirani unlimited life. Yehova achite zinthu ndi moyo wanu, landirani kuopsa kwa Mulungu, landirani chodabwitsa chochokera kumwamba, kukhazikika kwa chiyero, landirani chauzimu chokhazikika, landirani chidziwitso, landirani nzeru, landirani zabwino zokhudza nyumba yanu, landirani chisomo chokhudza wana, landirani chisomo chokhudza mabanja anu, landirani chisomo chokhudza mabusiness, landirani chisomo chokhudza kuntchito kwanu. Yehova kuchiteni zokoma na kudalitseni inu, landirani chitetezo, landirani kuopsa kwa Mulungu. Yehova kuchiteni zokoma na kudalitseni inu. Okoma mtima ndokhulupirika ndinu Mulungu amene muchitira ana anu zinthu mu nthawi yake. Tifuna kukulemekezani chifukwa cha nyengo ya Mzimu Woyera. Mudadza zaka 2000 zapitazo kufika na tsopano muli kukhudza miyoyo ndikupatsa anthu moyo watsopano. Tili kulimbikitsidwa ndi mawu anu ndi kukula kwa chikhulupiriro chimene muli kutipatsabe mpaka na tsopano. Tichotsereni mantha, pirani kuti kutipatsa kukhulupirira Ambuye kuti sitidzakhalanso chimodzimodzi. Lifake machiritso amene mwayankhulira moyo wathu akhale m'malo mwake by force, by fire, in Jesus mighty name. Popeza zosatheka ndi wanthu zitheka ndinu. Sizofunikanso munthu akhale wophunzira kwambiri, sizofunikanso munthu akhale ndi chani, singofunika inu Mzimu Woyera popeza muposa zinthu zonse. Chitani aliyense wa ife monga mwakusowa kwathu mu dzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Nsonga Manja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.